Masingongo Korobunyando St. Peters Ndizi TV abwe byabono sana minto muna batebire aro nimbo atomageni ma omageni ochire nera nkumoko kolega siayema boro tigamurangari aye umwana minto Ango Styles karibu sana byabono sana asuko wigita sini geito kia Ndizi TV Tewa. Biamono. Iko kereke senaya abantu bakanyerete bugeteke sino muntu gocha. Orieto buguma. Biamono monja. Mo basa gonja. Iko no nyaye no musike. Jero musike. No konganigo obongo mawo bwetoka bumugaka. Jero muntu ngigogete. Karibu sana asigeta sini geito. Biamono. Nyuma totaragendereria. Kurakwania ngo abantu bakuriye kurwaria. Omwanchwa omurigereria nabo igo motegereri. Ariando nsi asore tiango kwa ninga boirere buya elitali anenkoro kwa Uncle Styles ose Guto Enoch ase elitalianka akini elitali obosie korokonga Uncle Styles kera tonya gwako musiki omuyaguno yogwaro rira ine liga sito biamono sana elitali Uncle Styles ngaikwa rustio mono minto elitali ndifuate historia ntambo mono minto ekyagero gukwana anko yani nyone kia yango no manto bali ete myaka guchumaega actually gana gwakira one story yake anko elitali Uncle Styles na alinyorete 2018 nekero na alenge okay inje ekero nchete sukuru insomere to boralia yes one keronde ali internship asa koro kunga KBC Nairobi aria twalingi no mongwano korokunga Mathias Mumanyi na nimo igwete sana double M gutwa gakorire kebindi getiga kebwate kyagatakire na kuona mangana yoboke gaka sana mangana bwato kosemia sana mangana koleto ujumbe ne nasa abantu bone kerongo kolege pindi egyo na gatumekireri ugiriria ne boronge ina kalire tire njira yoboke gaka onegere bagacha koranga ya yo muroyo wakigire eriogibiria bagaka yani enaka kuonera mangana marito amangana marito ujumbe ringoreta nigere ndito ikacha kogera bamura bagacha koranga ya ye ni yango agirinda sawa ngana style zaro njiro muntu nganjete metindo no muntu nganjete fashion gobwatera indi sana mangana fashion that is why asi styles riruete ono anko likaruguru walia styles likaruguru wabo nkaba Uncle Styles igo Uncle riruete ko rwalia styles na jona rero likabwatera ndikaba Uncle Styles ngako muziki boyo ona ndombalia njete ani bote bande mbiamono sana mwana mingi yes umuziki anga ikwanyu chakira muziki wana anyo chakira karonde Nairobi ukarona Nairobi sikoligeria matera na matangani ni kontarete Kiswahili yabona karonde Nairobi bo na korire internship ana chakire go ranga amura ono yeon to ara korire school yeon ngaitogosoera iyo 2018 2017 ore kanairo rogoro ndikana iro rogoro yabona ono tokonya gwaka lino bogimari tokonya gwake bintu bibere bitatu gacha koranga amura amatera ngunyarikandi kuru skuru keronde kuru high school lakini bono rende riva kali uko chakotera nanya kurinyora yuma theka rotore skuru ali mwibali atagete kwanza ura bwata maliko anaro maliko kwanza ono nali nacha koranga na kana arikire bono mono kinara ara korire iga tiango ndara bwata gende ngoswa Nairobi alirende ngoliko gotera bono gondi getogotera kwegozori yego na ringi Nairobi esa abantu batanyare ko ntegerere kero ndatere gusi bono alika matera yege swali nizo gatia matera yege swali endo changaranga na mange narazo kire matera yege swali bono yes bono ego kolika professionally go nchakirete Nairobi aye Nairobi gwachakirete yes igona enda ya no mutunzi nani je no mutunzi nje kolika andi na tera kwao iyo metene talent sana igete talent igo bono ekero kwa ngoko ekero kwa igete Nairobi wa somera mangana journalist yes wakorire ngwakorite skuru ere mangana masomo ayu yobarani nje nkorite kabisa yo ndo mbwate masagara nanyo igo bono buna gutige na mugobeka mangana amana mayekurwa gondi nganje no muntu ndatwange gendege no orsuo no zo taragendira tambe ndege tamu anchori gete kurwa yarane kiaya ekene ngwachite skuru tari gotokaina na kwere chisekondi sarasini urabeka pali asinini tumanya kugenderia abagara maye umwanchi omotegereri karibu sana ime Ndizi TV
inche no murali ogo Uncle Styles. Buna twanyara gotebigwa na papa Antivirus inche no muganiga siri tukolia rero kora kini ongereri bagali okoretera magana maya aya gwateka kurwa ime ya Gusii nabo igo kurwa Kenya yonsi. But ibono Uncle Styles mina njina na jita masakara nenga soma guru munugaria ene igweteiga ekero muntu agukwana mangana maya niga gutumira itari ya ere original tari ya comedy oro rero igo manya njina soma tiga bantu eguneki njina soma tamagana maya dia mono sano mano minto so ekero gwakura kurwaria na kibono gitugusi ogachukwa umuntu wike gusi because whatever gwachete rero bi nande kimeta mamura kibache rero bi umusikio ruguru abakwanda baiba gusi pi na kyoje naga idea ka umusikio gusi ono ma to muziki ora no muziki muziki gokonyo muziki ubwate chiruga chinyinge bono abokonyo tera kurwandonzi nandi nabokonyo bikanchire ndionzi abantu banyotegerera bono one keronkire tiga gonya kurigerera inde bamura bono muziki oyo njoma thobono akero nguriko gotera kwana tindigo uikaranza nzinga ake ko rangerie bintu nga njumbalika igo ngotara gose ni bara igana yanda ko chimoino nanyoranga ogotera nguri gunya gotera wase kolodi kwa creativity iko ono go nguikaranza nzine igungeri ogeriria jaba mura ono go nkuribeka asogotera kubwate umunguso gosasa ogotera gukurwa mabundiso gosasa ogotera abantu bagotengera warori bono naikaransanze bono ikina kiyo kango banga lakini bono ogotera ogonyora gonde na koroko bono bono kari idea ya chire una bono ngende iganyi gunga bono tikandi keke gusiga nje gongo twange gusiga buga kabisa gose na ande nkire iganyi gunga ya tikandi ke yani buni idea ya buni idea bono gusindi oche to bono inje bano gonde gusiga guchakira 2019 bine gochikoera yeba naliyo jete gusiga ali nje de gusiga aba mbara bia baba kwarete kyamete kana ngura abantu baje Nairobi ruguru bono okonyo rubo amatengo obura tamba kena bare gusi mbara bia bamwachakita bara bugacha gusi ukumira na mugachaka kumira na bara bwaga kwa moyo bogotera ekeronso ete gusiga umuntu mutangani nyore togotera nyaguru kwa butterfly mumuro no musani honesta ni muro cho mumuro kanere gasingia sana yebona nando shukurigirie mara mangira bonyo turi nereke kogeranga ngosema ni turi bintu gete yebona ngo bikana turi biyanga yaga koraiga no muntu tu amenyere nere muntu kamange so bunangi te gusia igona aringe etauni ali ndoje ingonya gweta iganganyora ali butterfly kera konya gokora biashara byaye bas bono kurwa buna botumanya ine na ali butterfly bya nabo tukunya gokora ibintu bito that was the first musician je nanyo ratabona na chite gusi oyo kabiri ukareko ba mansango umusirikinde ni moroje sana bono ugachakira kurwa bugo okay umusikyo go mutangani otereteke gusi noruri oyo Musiki ono mutangani ntarete gusi oguru kungarenda yes kurangika stars akegango inche nakageto yomino na inche noche kondenda semechandoma Ubasoku baito waneno wao esiri aitonto chago kwanwa ebono inche na etitori koramana bono tobeira banta banere yanzu kabisa yanzu kibwate ritimu naende kibwate obwansu gete yes demono sano mwana minto so karwa chakurwa abu ogachogansa gwakumusikyo weke gusi because imisiki yaona ro yeke gusi naende muna ruchi motetero munga getokuru bino sana bino nyamba omuga kolera inchentambo etokurugusi yao gwate culture yo mugusi yes era bono na kiu relationship yao na kiere mocho kumira nere mwako bino nyambane iko tumiranite ngaki okay kumirana turi sana azi mikutano ere azi biganigo mu mwako lino maetenga nero kuroba semi sana tari komocha bono nabaro tumiranite lakini rende ntuchi tiko korakende nerio kumirana kai ono bino bia banya bukunya sana bia sota gogi twario mu kwasirira igo twasirira ngai mwade bado kumirana igo lakini bone kertu haja kuriko gotera gukuru kwa matindoro ogotera koria tugakorika tukande studio tugakorecord mugakorika na ngoyu ogotera koria mansango narari ogali butterfly narari aba muraba kwa naba yaba muraba na kwa naba ogotera kori bone kerto korecord ti
tukabanga bono ngunya kurigi turinga hotero kubono gwokwabeke busimono nande ni gwatake location ira benjira gete eba sa mazingira yo mugusi yani toye kimira kiri kyo mugusi hano ngunya kurigi twaringa mura gusi yarende ngai bono turaje konyora zaga yiga tobekire kazi akarengere gigo changa kai kura hakirango mwako bino ngo bari gusiya sana one bichana birimo guca mwombi abagaka one ikinga kyo utagitege ntukwarigirio mugaka bono wakirenya mugaka bino kwanza iri tukiri ko nyatariro ritukumuri iko tutarete tugutara tukurigia ase tuguchigo shute tukuburwa tumaye kugenda bono kwakirwo bino option B eba kitu tugunya gutara tuguikase umwako bino ntumanyitia za kobera ntungutara twari lakini twanyoranga twamumire mwako bino rinde tuguikaransanze togomote yaya muziki nura ukonyotegerero ukwancho muziki uri kabisa ukubatebinga yaya ono goteruka yasi guikere tiganshu burige binde manya so goteru gokorose bigwo manyekirege ngeke bono mugushuka video yes video itangani mwachire mwa recordiri ogotera koro ogogima ono toko monyoro gotatenga yaya ono tigambaire asi turanyore video oko turigirie location osikurigirie gotera kuri kwa matindogoro na korora yes asa ali korose iriga that is courtesy of Mr. Bino Nyambani asante sana umwana igenge ncheria rasiri musio binyomba cy'obunyasi abantu babegete cyanga kiri cy'inkoro erikirina magana obino na yarobaite that was courtesy of Mr. Bino Nyambani bono tazi kwa ingoje nati aba kwanza upcoming mono bali bandigire tikorwarya na kiko teba no cyuminyoke utanyoreti abagaka bakwa amasiseniu nabo kuminyoka nde gwatumira so tweti ogwachito okandoga bakukari okaburwa mwaka ukire ogosisenirie Gwara masekerito bas muziki yoyo tindie tezika muziki okama gucoka bomwaso so ase gwikere muziki ogo paka bone gase gwakire chingoma irenga gwasokire matera na bombwata mange sana ujo na bali 15 iga 15 korusiga kwa tro muziki koru 2018 paka bone iga 15 matera mbere go bono aya ntarasokia tindanya bikawe sisabu kora gwata congratulations my brother yes ekiagara karo gwetuma igo no nyasaye niga go commentere chinguru chinyinge ekiana rora basania abange egento yakora basania abange bacha bakwa umuntu agosokie bere orobwikire otika orosogenda lakini ekaro kunya kwa kemisiki bine misiki bine irio kaiga ogocho kanyoro musiki ogoyamo oigwire misiki yawo yospi nande gugwachira niri asante ekega musiki buno uyu uguruko matindogoro abantu abange bagwagite sana ekega libune ekera bukego tegerera eki abantu abanene bosi paka wa pasta emeyega ase nyangire no bagotenga kwanza tutaragenda musiki ogwanye kunyoke imeyega ngunywa kanda imeyega bune riga umuziki buna matindogoro kinda asa abantu bago koli nyangi ino muziki ulinka ogera kuno muziki uri ukubuga onyo turategera umuziki ukuru kwa matindogoro mancho motegere rigia se channel ya na YouTube Banco Styles tegera matindogoro oyino muziki urago konya sekege ile ki channel ya kwa sekoro Uncle Styles yes was amatara 15 no ale mos matara ino ali mali and ki video no chirimi ki video no chirabu aya kunategera rio amatara nkoro nginyorete myaka goto chumaega ngakiria ngakina toka shoot clip sana yes ukandangiria tugachira umusubati ko kubanchi niki batari kuri gukorwa otara kuri go ari ngo Kiswahili kuri kunga binua lakini ngakwa kige tara buko kakanege ege Islamu ruguru tuachie Mombasa kabisa nada gono kwa sana muziki na wole omwancho ndigete kurwale bugita seni geito naende ogenda togotogwacha omaganire na ni gakoro kwa Uncle Styles mu muroko kolega singia mu murobugire musiki naende neganda togotwara story yaye bunacha tukubuye musiki oye mpaka asa ikere bona Uncle Styles tutarawara sekuru embe ogura yes igentokaro bona igasi tu ikere obwatekegeni ototeka kareta usobange tugochoko tosokeria muziki gombwato munyi kabisa abantu batarategerera tonyo kwanirita itina kwana bono umuziki uyu mwancho ndigete kurwaria bono toturiye kurwabwe
Igobono musikio ino tokolonchima. Omusikio manene sana, omusikio kubuya naendo obwate obogusio oboge kabisa. Mnendo obogusio metento aje to musiki, obwate chisemi naendo gotototenyi. Kwara tenga kego. Bono tosko kurwabwe. Tiaturande turanywa manja kego tukweneria kabere. Bono musikio ituma konyora asobonge. Oyo papa. Oyo Yesu. Styles Tosla, play that beat. I have to leave you now, no maneno niliyopata sitaki kona tena, na wache kunisumbua vikabisa, umenisahau kanyacha na buzalona, naona sina maana tena, kapuku najisumbua. Hey, ni kipi misina kutakucha kunidharau, magari miminyo, hii dunia tunapitia, mimi nimejinyima nikakupaga angalau, na yote majina nilokuita nikakimbia. Hey, chakuringisha sina, pesa magari sina, maisha ya utuli ni kwetu ni mashakani. Hey, chakuringisha, hey, pesa magari, ay, maisha ya utuli ni kwetu ni mashakani. Geto yo mino na inche noche kondenda seme chandoma osoku baito bwaneno wao esiri yaito chago kwanwa abono inche naye titori koramana bono twetwabeira banta banene anderi gereri ya motwe na magega to chago sireri anteke kima yo mino nche omungwana tindikolera obwanchani ne kawaida tukokosana talikoreta obogengi oyo mino nche omungwana tindikolera obwanchani ne kawaida tukokosana talikoreta obogengi olwabosamba umolero toutera magara obegusi niche na yetwe Toreta riverera Tota umorero Toreta riverera Obegusi ninche na yetwe Toutera makara
kogera ndine pasi Kisumu yani umwana kondunde buno tangi akunga keresimi na batambi abayana bange nobokoro bonge babwate kobalire byago bakobwata baminto batame nakiye kogera kuwatomiru botuke chiro baba akamoya kandamwamu kakobwata gatumanda kiredo nakera ante bingo tomire nonya 20 kubuwa soke botuko baba nyigu kwa beira yenda ubo beti mbwatigasi tari buya baba gukungaina tigango tebibabeken tucha kondore nkondi tumenyere tobugimo bokongu amaurire marubutaka buyonte bino nganjete baba nonyese totora bataka asebono baba oh my baby tender motena magega homo kya motani yangi bano totenda oh my baby tender makera magoro omwenya umotame tumenyere tobugimo bokongu amaurire marubutaka buyonte bino nganjete baba nonyese totora bataka Atenga, maminto, ayunga Asuka mageka irana, tena Atenga, asuka, tena Ayunga, no man, tena We keep on this Ango styles Pendo kikopo, kupenda kupendwa raha kudekezana, kushauriana mama, kuhisiana tamu, waeleze si uhuni au kumwaga damu, sawaite waje waone onipenda ona sasi kujua ningempenda la majuto wanadamu ukipendwa ringa cheza na rumba utambe na ukipewa sura paka mafuta toka waone tumesubiri miaka jana na leo mwenzoka kupenda nenda mridhie sijasitiri madanga sasa umekuwa michezo za utoto fanya upitie komelitinga kanga tamba mami binu sumejaliwa kimnonaona mami binu za kushoto kulia kata mami binu kama unaipepeta mama mami binu dunia kavu misanga bala maisha na tamu vicheko vilio enzi safari mizozo kulala leo ni huzuni kesho tunafurahi ona ulimi sumu kusema darani ulusumu wasipate achumani waneni mashoga kulago wapoteze makundi ya umbe ya junguku sipone tumesubiri miaka jana na leo mwenzoka kupenda nenda mridhie sijasitiri madanga sasa umekuwa michezo za utoto fanya upitie komelitinga kanga tamba mami binu sumejaliwa kimnonaona mami binu za kushoto kulia kata mami binu kama unaipepeta mama mami binu saviki zuga wafunge shuka tulicheze rumba kama mekinama cha wafunge vilema walazwe watoto tulicheze rumba leo imesimama wafunge vilema walazwe watoto tulicheze rumba leo imesimama Aye, egentegi azu kabisa egentegi azu. Ekara kindi kwanza wakati mwana mito. This is 2019.
2019 toinyore Ndizi tware umenye David twakorenge kinyinge lakini bono ebintu ebina bino bokweba igo 2019 twagitegitege ende ya 2019 bia mono sana nendegete kumetogia gitubuna abantu bari ba cost rugurugaria lakini umwana uminto no mugusio kebweti eyo kora ki talent nero gusi bia sana bia mono sana umwana uminto so bona se gwikira umusiki ogo mpaka yabona gwakiri kwanya gokora bandi collab gutatiga aba muri ababere gwakwane ali butterfly na mansangu naro mungago mwaka nere collab ejijiro njirasoka igombaro mukota baro tokorete lakini njirasoka bono ndite uranyoro tegerera aso musiki ogo mwana uminto bona gwakire na bondo chino mukure sana lakini talent inero kabisa ngai gwakire umusiki oyo mwana kabisa paka gwatebire shogete gusasigete kwarangiritigwe esho nene kabisa na akire esho nene kabisa na akire yo yarenge Kisumu Kisumu tukagenda gukora music na Permanent Presidential Music Commission tukagenda ria Sierra Resort bono esho twakoreta ari nigo yarenge nene njina yakora sho ing'anieri mukumena n'ikikabira cyose pi abagere abaruya abantu yani Lake region yonse pi yarengari and then there was the governor everybody once bwa Kisumu na Lake region once pi so that was the biggest show njina kodre asobogi mabwana ndatebi umuntu it was a big show ande go twari wako muziki uri live chikono chikwa yes live band you ono mwa kukarenga yarenga yo singaki talika this was like a month or weeks ago igo last month yes igo wano manyete no geto kwa eto turakura because ke kwa bireke lito bono yes igamu wage to musiki kabisa kwa rangiru nawe gateba ndo cyo musiki oyo ndo kira bogo ntari ya musiki twagitha no manene yes ukomera ni n'abantu gete abarito Maithe we were there for twaringa waria chiwikibere chiwikibere mukambeti tukampeti tokoro si muziki utuguchikotera se function ire chiwiki echibere kono tukaenda 2 weeks function yataraika kono tukachaga korosi muziki kuru zero bone tuguikaranza umuntu bwegita bweko mumanye ni bono mucha kumanyana bono oyo no mogero uri no moruyo no mugusi go twachaka buyega inde kwanyorore ore boensi pio ndetayo ore mugusi yase more naye bweka nande nege Swahili bono onye matamu sikwa jeta skuru na baba ngeti mari iko na bora so kwanza bana bari mundi gete ko rwaria bana bari mundi geretie mwasomete skuru mugafunga mwigweta masomo nama ya mambi no tware talent na bako genda asigete amatamu siaya igesonge Kiswahili eke kigwa kisiko talent yagisirire ekyagaronyo tamanyite Kiswahili takubona gwache taria tagogesera bogwakire teigo tokwana kene yose ingi kwari gori by the way nande awupumba gwakanite uya yes igo musiki ngwakanure bono kwanza tutaragenda upcoming naro kurigete kurwaria na endo genda tuigure story abu no chagete inkyora amatebye ori 0p akiri what a talent maro minto nje ndonda roba semia omuziki no moko ngure karo kunyo chaka lakini ekeroko ba persistent ekeroko genderera konyokora mono ngo genderera uri kumanya chinjiranga ya ekeronda akora umuziki oyo nyokore iga na iga no ngiki asegete igobone gendonda atebie omusani oguchaka gukora umuziki bono tobasa gokumoyo nande riko muziki tegerera abantu bande ikunga nkia abantu abakorika yagera bategererwa nande nga ekeroko riko gotera tema sana gotera kwawo kobenga no gotera ko gosemia abantu kobenga no gotera ko koreta eta bauti getazo muziki to basa kuriko gotera tu gosurika materaro gekogera abantu bande banyatere nando konyora abandi banyatere tabiye uno tatere ego bono tema ko original tema go create gento kiao dike gento getikitayo umwancho digete kurwaria upcoming no igwete gato copy paste to basa copy to copy no manisanga gokoro ango stylist babo migi babo monyoncho naye njuki vyago kurwagwe byemono sane teture nese studio da soma chi comment chiri abantu baminto barikire ase nambe yeregura inerente tekora soma chi message naro koroka rila kutoka magenja abuga ki oyo no ndali
Viteres show iko poa sana. Ndizi TV no mutulete aloizo kare ko Bunyagatanyi. Emaragoba ngiaga kigo ase Godfrey Ogati, Paul Gecheo Unike wa Kakamega na Leonard Mainga. Bia mono sana. Narogoteba niga hello Papa Antivirus, I'm Lucas waiting from Kebirigo with my uncle Michael Onyanja, my cousin Johnny Danikali tuweke song ya Mr. Ngengo. Bia mono sana. Narogoteba will stand to support artists plus kisi culture to our people. Bia mono sana. Huyo msanii akona talent sana. Ni Chofrey Okemwa. Akama akoweka in plackets Orogo kutoka Gekomoni village Bubasi. Bia mono sana. Ndizi TV mko juu sana. Kwa nasalamia my sons Mukua na Caleb Kaki. Mimi ni Kenya Orero. Bia mono sana. Nara wateva ni Naomi kutoka Bomariba. Gesora niweke mwaniki. Bia mono sana so tabo ogotara kwa mwaniki. Lakini ngakie ne jibenga ngakie safa ogotara kondo gwensi. Ogotara kwa gospel no watu so weekend na kuoja kwa bia mono sana. Bia mono sana. Nara wateva kuro kwa Mario kutoka Ramasha. Niko ndani na salamia Ruth na Kerubo Kennedy. Bia mono sana. No toime ya Ndizi TV talige tirieta. Naro koruka Miss Nyabuto tuned from Saidiza Kiamu kama na wakiliza vizuri sana. Naro magolikanere message my name is Chastini. Hapo daddy. Bia mono sana. Naro goteba mimi ni Elijah kutoka Magenche. Show iko poa. Gakini ni cheze keyboard. Patisina. Ngigali koko na otebe unataka support. Bia mono sana na yo mwana minto support kora nyora na yegende bia mono sana. Ndizi TV uni alipati kutoka Ivancho. Kakisho iko fiti sana. Bia mono sana. Hey ni Valiant Nyaboke Mogaka from Busanza. I am watching live from show iko poa sana na request song ya Sungusia Ekaro Nkwete. Tena raba ni bato dikere Facebook ya itogalia. Facebook ya itonye toragenda gali otoforo gotojora Ndizi TV News. Ndizi TV News igalia nogo swali otonyore ase obugare. Bia mono sana ndiro SMS chinyinge sana. Mwana mintu. Ukwate bana yengu akorete kama journalist kidogo, tali kidogo, no buate kuna experience kiao. Ila zukuru njede. Bia mono sana. Narogoteba Atandi Nelsoni agoteba from Lenana Road. Abu to Russia. Asa nikibagende agoteba well represented from Nairobi Embakasi kijana. Abu angusha moja ya Sungusi ya Riden. Bia mono sana. Nyareso kasi ari runya Chingero mbuya sana. Bia mono sana nyareso na yasa avocado. Etopo kako yokora agutana avocado paka limoto kagenda asegetiga. Echaye ucha. Pono rende mumratarte avocado meseguru. Ogonte bitata avocado yeneba ninki. Wikali avocado. Bia mono nyaresa sokoto gocha. Naro korta wako kudani kani okere ate bano aleme. Firewall on Sura Dominic following Kiniri from Marakwet County gotea abantu basoko bia mono sana. Godfrey Atuti Antivirus tuko ndani my good friend gotea Ango Styles na kasi yake safi sana. Bia mono sana. Johnny Moseno manoma hapo next tulete Mansango bia mono sana. Firewall yote baiga kazi nzuri mwana minto Ango Styles. Abantu wako nini? Bia mono sana. Kawili salamia Ango Styles. Nimesalimika sana Kawili. Masi my favorite Binua. Agotebe ngome unit ndi sana. Ezio siemo oteba Ango Styles nipo ndani kabisa. Yamono sana abantu aminto bali mukani tokolika cha SMS chino na otro no magani ma oganda ko toere story yaye na endere rona bwatege ntikerito. Ege ntigichete sukuru lera keratrema. Indegebe. Atege tobono ko kienana. Nyuma tara kienana goika arato kurera asinini tumanya kereta Ango Styles abantu bamwatoma tobonge sana ndege torage kunia kego ora jutia tumanya kereta yosi. Okay. Yabon Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Iye nyumba yatyo kabuya Iye nyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya
Enyumba yatyo kabuya. Enyumba yatyo kabuya. Gaingo chomo murogo tenga. Gaingo chomo murogo tenga. Gaingo chinyoro kego tenga. Gaingo chinyoro kego tenga. Vande va tengi amagoro. Vande va tengi amagoro. Vande va tengi amagoro. Biamoro sana. Asante sana. By the way, ngintiko kanege to. Ega ni giasu. Nabonye wete chisa to akona kini chikare ko mnyoka sana. Aka idea content inga ikwanye rusityo gachara kantaka kabisa egenteki enkome yekware teteye. Ngai na kikware ngere bako gatagati goso kige tubune kige giasuga. Nje buna nagote yo muziki onekero gocha. Nigo konyora kingo kore gento getheke ngao. Kogo tara kogo kore gento gete. Kogo tara kinda segete ngo nyakore. Dirinde bizimbu atobongo bwane. Tikana dirinde ngugamba nabantu gose dirinde nge gocha. Bono. Ikero egontake kero nje bweka. Aita kero ngari go kore bintu gete nyombali. Gose ngutara gochi asegete ari muziki ono gocha. Oni idea yo mogeni. Igenyorete ekero nigo nanyorete chorus kwanza. Kero nanyore chorus. One chorus ngaikaranzanze kwenye develop ngaranga yaya. Abantu baitu n'abantu banjiteshere. N'abantu banjite koyunga, n'abantu babwate bigeni, n'abantu bagokora ebintu ebingi. Ono ninde kinda leto muziki. Abantu baitu bagotumika ase bigeni, ase kinyangi. Ani asandonsi ase mulimo gotumimo murabantaba. Asaba gusiba bebe getamo iga. Ande ngaranga tiganyo be kwabo muziki oito. Ego gero no muziki mbegete ase ke busigi. Yebo. Egere uikasa abantu baitu buya. Diamono sana. Yes. Ango styles utatiko gotera rende cyo kwara akoro mono mintu. Utatiko gotera ngokora ndo buraria, ni freelancer. Ari online lakini ande ngokora ndi biashara. Ano munye biashara? Ngokora ndi biashara. Yes. Usunga. Abo konyora sana. Biribira kwanwe gose. Okay, ngokora mangana graphics, designing na ndi mbwate cyber. Yeah. Na ndi ko ni chi stationery. Yes. Pia mono sana mwana mindekere ndoko kora party ndego chia naliyo konyora bukuma buao kwanyora bese yao wasokeria studio. Yes. Bono amantu naro kuligete kurwario gokiuna sana. Oteto mumuru ya chacha buone. Sino nyekeke nikiga, usino nye nyankie yiga. Bono ogokiu sana. Ntage tora rwe namba totaragenda kurwaria. Barakonyora baranye kunye sebu. Namba yesi 0729978564. Nyero rango nendimo 0729978564. Mwana minto so nje bwa toba tobo ne bwa tege rekomeye erendi to bono ntagete tikaga kira che studio ga turanye nyegera kaigo ga kigero chise intebe na bonye no chitichi kunya tegera erinde to kwira na back abantu rabakonyora na baba manyine ki na kiaye musiki no murito renge so mwanjo ndigete kurwario no ango kwa ango styles nje no ndo na papa antivirus egentekeri to ikugete to gocha one gara kingu wechira in a style eto gocha in a style moja taba mbili tatu ine tano sita DJ uko wapi mwaga DJ Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Erori tukoli omogoko tema muike Etamabere nebirangyo mogeni akumunte Ore nanguru motome Bikaria tonge Ruze birenge no motwe tige nyameye Kaingo chomo murogo tenga Kaingo chenyaro keba tenga Kaingo chomo murogo tenga Kaingo chenyaro keba tenga Bande batengi amagoro Bande batengi
batengia mareko, bande batengia magoro, bande batengia mareko. Yogerire nyumba ya tioka buya, ningo yogerire nyumba ya tioka buya. Enyumba ya tioka buya, enyumba ya tioka buya. Mogeni ogerire nyumba ya tioka buya, mogeni ogerire nyumba ya tioka buya. Enyumba ya tioka buya, enyumba ya tioka buya. Emwezi mokagocha, totengeri vina, momente na masasi, edio telima. Emwezi mokagocha, totengeri vina, momente na masasi, edio telima. Pero narengo mwana, ove inkaniwa baba, inkaniwa Kimbasa kolia mara, pero narengo mwana, ove inkaniwa baba, inkaniwa Kimbasa kolia mara, akin kolia mara, ove nitamuwe baba, kolia mara, ove nitamuwe, akin kolia mara, ove nitamuwe baba, kolia mara, ove nitamuwe. Ningo yogerire nyumba ya tioka buya, ningo yogerire nyumba ya tioka buya. Enyumba ya tioka buya, enyumba ya tioka buya. Mogeni ogerire nyumba ya tioka buya, mogeni ogerire nyumba ya tioka buya. Enyumba ya tioka buya, enyumba ya tioka buya. Kaingo chomo murogo tenga, kaingo chenyaro kema tenga, kaingo chomo murogo tenga, kaingo chenyaro kego tenga. Bande batengia magoro, bande batengia mareko, bande batengia magoro, bande batengia mareko. Emwezi mokagocha, totengeri vina, momente na masasi, edio telima. Emwezi mokagocha, totengeri vina, momente na masasi, edio telima. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchi ya sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukorerie gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county Chanaroko, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro
nigo kunyora obokoreri bwokorengwa eriokomanya na kiurwarete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo y'okurigeria emechando y'amaino MCH, dialysis, cancer care ase bagokorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba y'okobara gose theater eduka y'okonia mariogo eyo nende emanyikanite buna pharmacy nabo igo nase bakurwariria n'abantu babwate omuchando bw'obongo gose mental health nigo bakurwa obokoreri bw'ebirengo by'igoro biria bya ISO nkwanchira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amunich Insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime y'omuchokisi ase bara ya Hospital Road angine skuru y'okwegeria obobwenia ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Tambe ekero kwa Brian Sagini sena anse screen ya umwanchu muligereri igo mwanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no ego gose science congress ebintu munebigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo muntu siria roka ngano muntu bangaini abantu bansa komobo ningo chikorigerie sabu muntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari omuya lakini nonya kero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwairo oyo gose na umwana oyo ndire equivalent. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Yes sir, MC Masai hapa. Namzungumzia Uncle Style. Sikiza hii. Hey, macho yaona hayana pazia mama, na moyo unapenda hisia zikikutana. Oache waseme wanune wanunani, wakija wateme wambie wamwendani. Hata wakiwa matajiri wenye viwanja vya mjini, wakuhonge chipsi kachumbali, choma kwa mbali pilipili, manyatu nyatu waondoe mama. Hey, kisha unisifu ulivyofunzwa mama. Hey, yeah, yeah. I love you, I love you, I love you baby, I love you. Enyumba ya tyo kabuya, mogeni ogerire nyumba ya tyo kabuya, mogeni ogerire nyumba ya tyo kabuya, enyumba ya tyo kabuya, enyumba ya tyo kabuya. Erori tukoli omogoko tema moike, etamabere nebirandio mogeni akumunte, ore nanguru motome bikaria tonge. Birenge no motwe tige nyameye kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro keba tenga kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro keba tenga bande batengia magoro bande batengia mareko bande batengia magoro bande batengia mareko yogerire nyumba ya tyo kabuya yogerire nyumba ya tyo kabuya, enyumba ya tyo kabuya,
enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya emwezi mukagocha totengeri vina momente na masasi edio telima emwezi mukagocha totengeri vina momente na masasi edio telima pero nalengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa kimbasa kolia mara pero nalengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa kimbasa kolia mara kolia mara ove nitamuwe baba kolia mara ove nitamuwe kolia mara ove nitamuwe baba kolia mara ove nitamuwe ningoyogerire nyumba yatyo kabuya ningoyogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro kebatenga kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro kegotenga bande batengia magoro bande batengia mareko bande batengia magoro bande batengia mareko emwezi mukagocha totengeri vina momente na masasi edio telima emwezi mukagocha totengeri vina momente na masasi edio telima Ekinege ntekerto muse. Ege dora ode kwanza ongera kubwa sana. Asante sana. Ege nteke tata kiankoli gasi na kino kanyegera ngiri obuwaso buro gonge. Ndiamono sana watu wa minto bali mogende to watch. Oyo ni gakoro kwa Ango Styles. Ogatara kwa yugo ansuko kwa omogeni. Omogeni. Ari nsemo ya YouTube rio gotera gokoro kwa omogeni ase channel ya Ango Styles. Na kuo na ande dwarira. Yani no nyige Swahili abagota ba mugeni. Karibu mgeni mwenyeji apone. Neke gusia no te omogeni. Omogeni wono uchize nero gariri nyumba ya Diogiro mahete ari mono geriro gigoja kiara atopega. Bono nyesi kumunye kurigo mono eke angolio bugo karaki. Kurigo kere. Kato igana mna hii chinyanya chia toka nyumba ya Tiokera iguru. Tie bara sara no bono omogeni agure mandoche matu atengiro gotango kugare sana. Iwe kora kina ki omogeni gachire erani egucho no nyumuchi. Tie mono sana gotero wasuge gwa koletre kabisa. Na ndete tuirorire YouTube channel ya mono because support yo nyingerero abante tokonyera nase ogo subscribe sense moya YouTube ego bona sense moya YouTube yenda galirigerio tariane Anko Styles aina marita yigesongoka Anko Styles akinirio gotera gukuru kwa mogeni gali kuna iga tegerera handu bo igo bogoli tebio yo minonga naye tegerera gotera ngora igo nario konyoranga gwa support ri umsani nande ngakresimi debinga ncho nyegereria wageniga izi gazineri bono actually kwanza batebi social media chao handles chonsi pim na Facebook nini tuchakira kwanza Facebook okonyora buna Anko Styles KE yes togo cha Twitter yao Twitter Anko_Styles Anko_Styles underscore naga dash kalika kwa kurunzari yes ne namba yesimu yero kwa nyena nile anda bongo nyirore rangu 07299785564 07299785564 07299785564
0997878564. Nana bire ndo kutoka. Instagram Uncle Styles _ke. Nanda kabungara lina raba achali ka ku TikTok na jokoroka uncle_styles. Bia mono sana mwancho yetu kurwaria utete kuwasiliana naye gusinaro tagite konyora obo semye kurwasuri guse support nere na bao kuriko rugabo nyuma tutaragende tiana ramba bari baturike SMS tumanye kogenderi na yandi narogoteba I love that artist for his creativity. Asante sana. Ki oyako Moreso kutoka Kisii Culture. Asante sana Moreso. Mbia bana sana. Show iko poa sana, niko from Kegogi ni chese mwaniki. Mbia bana sana haya sasa mwaniki okwe Jumapili ninje ngochoko kwe mbia bana sana. Okay ni boy gotea Uncle Styles. Pia mwambie ani support. Boy niandike message. Tota vetire kwa support lakini vinde vya rule na Facebook we namba mochekio na bonyo oreka kwa support. Hey ni Mora na Godi kutoka Gitale tuna request wimbo wa Sagiru. Mbia mono sana. Hey Ndizi TV oyo no moyiboli from Musocho. Chesera Sungusi mbia mono sana. Ndizi TV ni Joshua na wapata vizuri sana. Mbia mono sana. Papa Antivirus egento ekyone kyagichite skuru mbia mono sana. Ndizi TV makubo gakiko nai sana ni Jomo Walidi mbia mono sana bali bali kulike SMS chenu ase obonge ni feni naona show iko sawa naomba wimbo wa mugeni mbia mono sana matara yo mugeni nende palo na yende takotera watching live from Nikale Bumbuto na Chofrey Okemo mbia mono sana. Hira show iko moto sana niwekea alipata fry. Bia mono. Ni pro Riete na kura soma kwa tebe to journalist. Soma ke comment. Ni Proji Fanaka kutoka Kenyes. Nichezee jirani ananimada. Bia mono sana watu wa mitoro ndege toka tuko banyuria. Amatera ya jirani ananimada nini ayani gagocha mugaso acha kurusanane mpaka saa 10 geto kwa tera benga na ndege tukaya nale tu mwono minto umusikio yo culture. Yani kali choyo niko gutunyuria bagusima na tuachagite na ndem na togenderete abana bari besukuru mwarure sukuru mwaminyokere bintombere rerege swali meta abana bake bintombere bako gachikenge toni nini ya omusikio yo niko kurubenga omusikio ria wewe bagotegerera ubwate kisemi cheguru bia mono sana bonde getogerete kubatebya gendra no tuko subscribe we channel yetu kwa Ndizi TV News yenda go to follow gali ase page yetu kwa Ndizi TV News no nyincho manyene page ya na bokwanda gali onyore Papa Antivirus bia mono sana so mono minto omusikio yo kwanywa kire sana no rengereti kubwata no nyapuka mingegete okurigete kurwaria gusote tekora ko muziki na baba alipata faraga kuja mono minto inche ekerongwa ko muziki nyoro muntu bwate idea yo muziki omuya ombono igato gotereka eke kugera nje nyori idea ngi yo muziki teri kungiranza nyinge kuri kavas iko muntu bwata idea yo muziki omuya muntu bwate idea ngiya yebono muntu acha ko tinga nimbwate kerengero ryo gukoro gotera kuri iga na ndebe ngiya kinse kitwa korro muziki oyi igo no gwete na kugenda igo no gwete na gukoro muziki oyi bia mono sana mono mi te yo korokia no bwate utu because abantu abange ntwaje tegentekia muntu tataki ngotaje tegentekia abantu banje onye tari yanga tari gari tari ndagera igentekia nsu useki yake korteki Bune tasini gitu kia Ndizi TV okobo yo buyabuaye obwansu buaye na kika abantu bagianchirite bokuruko obwansu bwagere kwa gurema wagere na jira bogerange kina kike tasini abantu bagukwanira isika lero 2022 emyake tatu kurubono ngayuracho Uncle Styles yarabere kimuziki emyake tatu guchimutwa Uncle Styles gakaro mudo manene sana boko nyoranga bono muziki onanyirira tambi sana kuba buna bono nanywikiri nandi nabo konyoranga na tware Chingero chiko konya basani buna babakurike message ga bono igento togokora no ku improve kero kwa improve iri kwanyorira Chingero nchiro na yura bwase gora bwatunde koboko kwabareta na baro kwa borogereria njira bono nagote bigente kine na twari idea iri rengiya njira te gukubora eke kugera noni tuchinjire china chitukini tomate nguikere ntwa uyo ge town mutiki kogro tari ngasi ngongu ayana go chingwa nyorete eke rogo nyora nkuagura
Gonyorete kari. Ndinga tugukwagura. Gonyorete tugukwagura. Nandi tugakora igazi nayo yuko ngiga n'umuntu umuya. Mbia mono sana. Nandi. Enkoreria yaba murapu. Akara kumero yo mino kwirwanira mu bwato koboko. Nakiye kugera nanje nate bana ki. Undu bwensi uriga. Okonyoranga naganie obokonyi bwane. Ichu bwate idingiya ngageresi. Tutogokora umuziki bono kabisa. Support ndi yozinda abazogokwa. Abantu baroba ase egasi yawe akorire. Bantu baroba aso iriko boko bwata abantu gete maybe bagu support ki muziki yao utarabiba. Uraba ubakwaniga because ingo kwanari bagokwania abantu bose. Nata kura kwania abantu bali maybe babere bagu support ki muziki. Nimbwate familia nene iri maega yane. Lakini wao tikanye generalize buna fans na management. Yebon. Ase management yani iri entenerete nabo igo fans bane tikambate bya subwa monga mpia mono sana asoko genderera gun support nande tigo munguru tata ababiko mo genderere ko bao nanda bakonye naingo ase keri kendi mogokora mo genderere guseseni wa mono egere to genderere kunya gukonya na guchimambi tiri yanga ntebe nyarebe igo nababika mo inu mwenzi nabantu nyanchite lakini tikantume amaiga kwani bona amaiga kwani abanta icumura bonsi kanduma amaiga aso mongino mintokoro kunga jen nguto kurwa likegati rino ronka ingano ereke gati yari yes mwako mintokoro kunga Samson nguto na motomeira amaiga sister yane kunga Maslin nguto era bwo na motomeira amaiga lakini bonsi pi kiro muntu okagenderera ko support na unde bwenzi wanchito muziki one unde bwenzi urabe nonye tanchiti as long as ugo support tiko monene tata kubiko andi na davire ngambi ya mono aso support special shout out to Ting Bella ku watch kurwa Singapore chiziko yes Nuagotoko she is watching us live niganda binga mwe shout out we are sana nene nyero limo agoro kunga Ting Bella yes kwa Singapore bono hello ngaro kwa kwani yabantu tiri go kwani bantu bao maybe nole people bantu baro betabare festival utakaba manyana kimo muroyo na ale bantu bisembono ensemo ya people go diri ya tutukanisa no mede bra matuka ya tori naro nahokoranga nuwe lakini nari kwanyora tori ono ropi mete igotori people jumura yagorire rigaro aye akyabono bwade ya gorire ryura ranga mura ambura nabo kwagaje na endense ya birere enkorobi turkumanya mubi isi utanda naro ogenda utema ya arabongo ja kwanyoranga nimbe gigesa oyo tobegeti ya jigangije man binande ko ono getense nawe igobona masasa ari ebwate buya erinde mutoma application mu muroro cyo munyakieni kabisa mu muro bwate chinguru bwate talent erinde nonyaye obwate chinguru yabora sana watu bito bali bogendete goto watch nenjira gokiro mwana minto ya mama egento ndagotebi na inchibu na yasebe na into team yaitu ya Ndizi TV tachabusio ekegere talent nubwate nubwata amasomo konte no yari kwanza kero ko kwanira masomo ese na chiziga Ndizi TV chino muntu ngorete mangana yoborari chino muntu ndikusia handi nachire kurigire ringe show ya ino ye gusupport abana basaye teri buyayigo hono tigango tumukwane no mukuru otabinga Uncle Style era kubwatire emisiki oyo mwibichana yes ayibona to application iri rubogo tumagaria erinde lisoye garia ni manye TikTok turakora ebintaye kwa no mudosi ngoli kande ri ukoriane bono kuri tumase email yaitu ekorukwa Ndizi TV News @gmail.com tap ono minto egere to make sure ne bijana birina birutu abibekire naendekera abina gwaitire gakinaye usupport abamino engenje no na kungusire gari ubwata bwate ekyagere gatisine kiri kyabantu bonse ekina kigende kenene nda keronda sinse ndege to kwana ya mengana ya mo ochube ya moyoka enke sana ya 1 minute tumanya ko studio to tumera nende to kwane tutambuke esabatu tigeringane limo aso mutegereri ngegento kendi yonsi kiri ogokora make sure kwage korire baka bantu bonsi bakomanyire wetera segente ekyo kendi yonsi kiri ogokora
gekore mbaka umake sure nga kuomanyekanire wetera segente kyo yani gekore buja kubwa buno nde bwensi yaragekore egekogeranga onde bwensi ukumanya umanyanga egento kedi na kyo gokora na ndo onyo muntu kakugani umuntu agokora egento bunekyo onyoranga namanye tinga ya onyo gutagitu umuntu moteli digianko styles onyo ori gutagitu umuntu ogotenga diginyarebe onyo ori gutagitu umuntu agokora egento getasigete diginyarebe igo kindi gyonsi keri ogokora ke omoyo go bwensi na ande make sure nga wasabira omonguru tata agotangane asekindi yonsi keri ogokora nate birimbu ya mono sana papa Antivirus asoko baime ya Ndizi TV ndia mono ande nimanye tenga ntumberane ande tikasa benga Ndizi TV ni TV ngija ande mbia mono asoko support yabasa ande mbia mono asinginje yo support talent ya mono sana naro likire SMS yako taba chovre ya tuti omagani oyu ni moto sana obeke bintu gistika cha chomuriru otebeka na ande ay umusani ko naro koroko alipata fry KE anotaba moto bini moto alipata fry mkwani sana Silvia Angwenyi hapo sasa asante sana naro kotaba Ezra CM Ango Styles akia kuna focus tamu sana asante sana Ezra Ochengi Kevin live from Migori show iko power sana TP Rim oya jamaa akujuu yani abatabanga bagoteba yani ukujuu mwana minto naenda kaendali sana naro goteba na huyu anaitwa Vincent Kibwaro natazama kutoka Raganga show iko fiti sana Jenny Guto watching live from home mbia mwana sana that is my mama that is my mom Jenny Oguto live watching ana watch kutoka nyumbani huko oi mama mimi nina monto mbia mwana sana seke ewe kekwa retire mwana minto gokore egasi kiekegwa ekenekewa cheni biamono sana ebiago bune bina bibiko chabyareta ochumbe na inche mwana gira sogotominire binto magega alisase abakore gasi ngiyo kwa petrol ni mokeira nenche gote baba biamono sana asimna twachage to morobiri oyo kwa minire binto omwancho ndigete kurwaria naye tingo kweba haye naye kwa weresho yabeire na kushukuru sana gisa twachagete tojutomera nitukuri ya Jumatatu saa 11 mpaka ense ya meya Marogoba bali bako alichikanisa mambi genda sabirani Kenya ngima yaitu ense yaitu muroje siasa banere sabirani abantu ba minto ense bebuya tojutomera nitukuri ya Jumatano oyo papa oyo Yesu Bono mbwate simi wakera yo munya mwando otebye bunana igure nabo manye tetindi nonde moyo nenayo yo wate yagera nchenkoriye nangeria murantiane otebya chene chireso tobo yabaiboli baito ayetonyo linango yane otebya ngaruzie goti tucheze kwaito kwaito abaibole bale no mogoke bale no mogoke abasanye bale no mogoke bale no mogoke abane bale no mogoke bale no mogoke konsitore no mogoke omunyanyange amesete omwana matindogoro amesete risase omwana buchechete orabugene chinjoke chirazenze owata maizama nekidimora limere achetomenye mwane abe mama bo bana bane Wachani mboli disitansi nabo wacho montora tambe kora manyego paranse bintu machengo mbaka chebingombe yani omuntu wanje bija kora yo korota rota inyora babatorura tambe dogo chati baitomba kasasaba nduri kunyora nonye no gusaba boko beka babamba kedipi yogo kona tinanya okorora ebube watamangana mange besitari ane bifasi inipogise bachira bange buya mwana sovancha nyubu kwake simya emisiu kerenga kibaba I love you ya bere bete korasi I love you I love you I love you I love you
mwana bucecete ora bugeni tintoke chirazete owata maisama nekipimora limere ache tomenye mwane abe mama bana bane ogwanja nimboli kwagachwa na makindi onganje na nje ngwanja mapenzi ya matindi ogwanja nimboli kwagachwa na makindi onganje na nje ngwanja mapenzi ya matindi omwana matindogoro amatindogoro omwana matindogoro amatindogoro amatindogoro omwana matindogoro amatindogoro omwana matindogoro amatindogoro amatindogoro aye baba kiyaye unogotaje pege pege anyayaye nino wantu bane aye baba kiyaye unogotaje pege pege anyayaye unezana goya goroma aye baba kiyaye unogotaje pege pege anyayaye nino wantu bane aye baba kiyaye unogotaje pege pege anyayaye unezana goya goroma unogotaje pege pege anyayaye nino wantu bane aye baba kiyaye unogotaje pege pege anyayaye unezana goya goroma enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya erori tukolyo mogoko tema moike etamabere nebirandio mogeni akumunte ore nanguru motome dikarya tonge birenge no motwe tige nyameye kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro ke batenga kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro ke batenga bande batengia magoro bande batengia mareko bande batengia magoro bande batengia mareko yogerire nyumba yatyo kabuya yogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya emwezi mukagocha totengeri vina momente na masasi eredio telima emwezi mokagocha totengeri vina momente na masasi eredio telima ero narengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa kimbasa kolya mara ero narengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa kimbasa kolya mara akinkolya mara ove nitamuwe baba kolya mara ove nitamuwe akinkolya mara ove nitamuwe baba kolya mara ove nitamuwe ngoyogerire nyumba yatyo kabuya ngoyogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo
telima, de mwezi mukabonja, totengere livina, momente na masasi, radio telima. Quería tu quiñara tu cañe. En ella sani amor monga basu como abi. Aban buane kera. Akawa que mundo la kine kongu. Akawa que mundo la kine kongu. Te mabana lo quería tu quiñara. Mabana lo quería tu quiñara tu cañe. Cuando ya estamos con ya te cuando si va a ir Avanto para cañora, va pero que se venga. Avanto para cañora, va pero que se venga. Y va curvanilla que va que mañana. Iba kurbani yake wakyo manyana ne chinguru Makanyanga ziba ya kenyanya Amono mungino egires Abanguwa nikirage Namura ganyo momo Uya tukunyara Namura ganyo momo Uya tukunyara Namura ganyo momo Teri tukunyara Namuraganya wa matengito kunyara Namuraganya wa matengito kunyara tukukanye Oruwa tanga ya muso na wanyuwetu Namuraganya wa mwagati tukunyara Namuraganya wa mwagati tukunyara Namuraganya wa murani tukunyara Namuraganya wa murani tukunyara Namuraganya mabere tukunyara Namuraganya mabere kubika matukukanye Ikode mati waronkundi Nawe wachamisi waronkundi Awangwani kerage Onye wakolika mangazeti tukunyara Onye wakolika mangazeti tukunyara Onye kowaka chivicha tukunyara Ugani koma yomurali tukunyara Ugani koma yomurali tukunyara tukukanye Kwaheri mtoto Mangazeti tukunyara Onye kuwa chivicha tukunyara Ugani koma yomurali tukunyara Ugani koma yomurali tukunyara tukukanye Komanda ngajero mo kiti na kwebeko. Oi komanda
Yago norori. Nabena norori. Karu norori. Eva ni norori. Etumbato. Eke wesi. Kereki. Otara shara bono mano mwana wirte naro mano yandage. Korupara na ikirikuja. Naoniro volemo korupara na ikirikuja. Imenye tiotondi goza warwa ile mbona menyete. Imanye tiotondi goza warwa ile mbona menyete. Kero mukongamba otondi naoniro volemo. Kero mukongamba otondi naoniro volemo. Mujije nyagitari tabaka gosembo sekubenya. Mujije nyagitari tabaka gosembo sekubenya. Mujije nyagitari gosongo gosembo sekurwalia. Mujije nyagitari gosongo gosembo sekurwalia. Mujije nyagitari yogembo gosembo sekubenya. Mujije nyagitari yogembo gosembo sekubenya. Wow! Yami kwajera kukeso somu yama. Magere. Imedivesa chindo tondi na bairere nyagitari. Imedivesa chindo tondi na bairere nyagitari. Chingero volemo na rekonya bwelirepi. Chingero volemo na rekonya bwelirepi. Chinguru changere iraseta yo wanongo jikolikwa. Chinguru changere iraseta yo wanongo jikolikwa. Onyole ndiri mwanja mutige gotajera maguta. Onyole ndiri mwanja mutige gotajera maguta. Abaiboli bane tatabuya na mamara eri. Abaiboli bane tatabuya na mamara eri. Basikubuka bono barore bunanjandegete. Basikubuka bono barore bunanjandegete. Basikubuka bono banyole na kuliro bolemo. Basikubuka bono banyole na kuliro bolemo. Nikobara ijane na kindamenye na bantu bane. Nikobara ijane na kindamenye na bantu bane. Namobara ijane na kindara geri abantu bane. Namobara ijane na kindara geri abantu bane. Binataka kutumia mono kutaniwa. Chobu boga. Yamwe. Ya materasi yabo noko gamba nagoseka. Ya materasi yabo noko gamba nagoseka. Ikagere mechandero muchole niyo bakogoka. Ikagere mechandero muchole niyo bakogoka. Yakogoka nago jenga sime chande yo moroje gwone. Yakogoka nago jenga sime chande yo moroje gwone. Ikagere sense mundo tayo tanyole mechando. Ikagere sense mundo tayo tanyole mechando. Kogenda nyamarambe noko diwa buya bakogamba. Kogenda nyamarambe noko diwa buya bakogamba. Kogenda tabaka noto ndiba buya bakogwana. Kogenda tabaka noto ndiba buya bakogwana. Ego kogendo gembo noto ndiba buya bakogamba. Ego kogendo gembo noto ndiba buya bakogamba. Kogenda gosongo noto ndiba buya bakogwana. Kogenda gosongo noto ndiba buya bakogwana.
Mukogenda nyamira no todiba buya bakugamba Mukogenda nyamira no todiba buya bakugamba Kerongo ligererio botaka bakogera nkogamba Kerongo ligereria ndenda mwenye kogera nkogamba Mutegi moseti Amoneke kakunya mondo mbyaba Tomasi kinanga Mwani mbiya mwana Akitari nyamu Muliasi Oh Aba Kaki usena jakoro toni leo Omore munamle na mwate na onire baka kaedire Omore mwane na mwate na onire baka kaedire Saburo ni mwando waedire kende dike yonaoni Saburo ni mwando waedire kende dike yonaoni Anginezo minto na kolire kende dike yonaoni Anginezo minto na kolire kende dike yonaoni Isayo minto na elire pi kende dike yonaoni Isayo minto wa elire pi kende dike yonaoni Simone minto na tenenile dimba dike yonaoni